Ӟечбуресь! Туннэ нуналлэн тодметъёсыныз тодмато мон, Александр Бикузин. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Якшур-Бӧдья тракт вылын кышкемыт ДТП пусъемын. Шуэрес учыр кык адямилэсь улонзэ нуиз. Яслиен но культурая юртэн узырмозы шарканъёс. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын доразы Элькун тӧро вуылэм бере. Римысь амал Ижкарын. Италиын ортчись шара лыдӟиськонъёс шоркарысь одӥгаз библиотекаын радъяськизы. Инвестици ӵектосъёсъя Удмуртилэн реестраз 146 проектъёс пыртэмын. Соослэн лыдзы берло куать толэзь ӵоже 45 процентлы йылӥз. Тужгес но трос проектъёс ӵектэмын промышленностья но вузкаронъя министерствоен. Соос 53. 20 ӵектослы бергес кылё лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон политикая министерство. 22 проект ӵектэмын гурт удысъя но сиён-юон поттонъя удысэн. Ӧжыт ӧвӧл 19 ӵектос мерлыко ӧрен герӟаськемын. Кылсярысь, Ижын но Сарапулын спортцентръёс лэсьтон. Отын луыны кулэ бассейнэз но, сиськон-шутэтскон интыез но, тренажёръёсын залэз но, вузкарон интыез но. Центрез Ижкарын лэсьтон дунъямын 500 миллион манет тыр, нош Сарапулын 327 миллион манет. Ватсалом на, кун юрттэт вуэ реестре сюрем проектлы гинэ. Уксё висъян эскериське конкурс улсын яке ужась группаослэн йылпумъян лэсьтэмзы бере. Улосчиосмы кун данъетъёсын пусъемын. Россилэн азьмуртэз «За заслуги перед Отечеством» орденлэн медаленыз пусйиз Сьӧлта ёросысь Мельничанское возёсысь скал кыскисез Татьяна Баеваез. Таӵе ик данъет басьтозы Ижкарысь «Купол» заводысь регулировщик Николай Крылов но валтӥсь директорлэн воштӥсез Виктор Хардин. Кун данъетъёсын пусъемъёсты ӟечкылаз Удмуртилэн тӧроез. Элькунамы пыктос рак висён паськытгес вӧлмыны кутскиз. Ӝыны ар куспын онкологилы луыса 1475 адями улонысь кошкиз. Лыдпус кылем арен ӵошатыса тросгес. Сюлмаськытӥсь лыдпусъёс кылдэмын элькунысьтымы 25 ёросъёс пӧлысь 17-аз. Соос пӧлын Алнаш, Вотка, Глазов, Грах, Дэбес, Эгра но мукетъёсыз. Эмчиос верало, пыктосъёслы капчиен будыны луонлык сёто тазалыкез чаклатэк улон, тамак кыскон, вина юон, укыр, кӧё-вӧё сиён. Висёнэз алямезлэсь азьло шедьтон понна эмчиос арлы быдэ одно ик эмосмотр, флюорография, маммография ортчылыны дэмлало. Сизьым арозь пытсэт сьӧры 19 аресъем нылашез автомашинаеныз шуккемез понна. ДТП куартолэзь пумын пусъемын. 39 аресъем воргорон наркотикъёсын усыкмыса руль сьӧры пуксем. Ижкарын Лихвинцев но Пушкинской ульчаос вожын со сюресэз выжись нылашез шуккиз. Кӧня ке нунал ортчыса, эм академиын дышетскись нылаш улонысь кошкиз, али уголовной уж судэ келямын. Следовательёс пусъё, воргорон кыкысен сизьым арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. Эшшо одӥг секыт учыр пусъемын Якшур-Бӧдья тракт вылын. ДТП кык воргоронъёслэсь улонзэс нуиз. Шуэрес учыр пусъемын 7 часын ӵукна Ижкар — Якшур-Бӧдья сюрес вылын. Полуприцепен МАЗ Ижысь мынэ вылэм. Ӝоглыксэ кулэстыкуз прицепез пумит лыктӥсь сюрес вылэ сэрпалскем. Со дыре отӥ кык автомашина ворттэ вылэм: ВАЗ но Ока. Автомашинаослэн водительёссы, одӥгез 73-тӥ арын вордӥськем воргорон, мукетыз 86-тӥ арын, кыксы но быризы. ОСАГО полистэк ворттылӥсь водительёслы штрафлэсь быдӟалазэ 10 поллы йылэтоно, ӵекто автостраховщикъёслэн Россиысь огазеяськонзы. Таӵе воштӥськон пӧечи полисъёсты кулэстоз, оскемзэс верало огазеяськонэн. Ӵектон кутэмын луиз ке, штрафлэн быдӟалаез 8000 манет луоз. Лыдпус юнме ӧвӧл. Страховщикъёслэн чакламзыя, штрафлэн быдӟалаез полис дун ик луыны кулэ. Мукетыз воштӥськон ДТП-осын янгыш водительёсын герӟаськемын. Котькуд шуэрес учыр бере бадӟыматӥсь коэффициент кутӥськыны кулэ, озьы ик ӵектэ огазеяськон. Пиналэз нырысетӥ классэ дасяны семья бюджетысь 10 сюрс манетлэсь тросгес коньдон висъяны кулэ луоз. Пиосын ӵошатыса, нылъёсты дасяны 200 манетлы дуногес усёз. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, лыдпус мийымен ӵошатыса 8 процентлы яке 3000 манетлы ичигес. Коньдонэз шыръяны луонлык кылдӥз учебникъёслы луыса, табере соосты школаын висъяло. Нош учебникъёсты лыдэ басьтоно ӧвӧл ке, нырысетӥ классэ пиналэз дасян 2000 манетлы дуногес но, оглом лыдпус 10 сюрслэсь ятыргес луиз. Вераны кулэ, та коньдонлы басьтыны чакламын школа форма но, пыдкук но, тетрадьёс но, ручка, карандаш, фломастеръёс но. Удмурт кылэн герӟаськем ньыль IT ӵектосъёслэн авторъёссы коньдон басьтӥзы. Элькунысь йӧскалык политикая министерство «Инбам» нимо вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Оглом 10 проект ужрадэ пыриськиз, улонэ пыӵатон вылысь ньылезлы коньдон висъязы. Соос сӥземын удмурт кылэз дышетонлы. Та ньыль проектъёс лэсьтӥсько, Соос бордын уж кутскемын ини, али договоръёс соосын лэсьтӥсько, но лэсьтэмын луозы куарусён толэзьлэн пумаз. Сыӵе дась продукт потыны кулэ, кудыныз котькуд адями быгатоз ини ужаны, пыриськыны. Шарканын шаерамы тужгес но устоез культурая юрт пуктӥське. Таӵе дунъет сёто асьсэос лэсьтӥськисьёс. Соосын пумиськылӥз но мынӥсь ужъёслы дунъет сётӥз элькунлэн тӧроез но. Нош ёросын ужан нуналэз Александр Соловьёвлэн кутскиз «Шаркан трикотаж» предприятиысен. Фабрика берло 10 ар ӵоже ӝыны ужан тӥрлыксэ выльдыны быгатӥз. Экономика ӧрын быдэс кунын шугъяськонъёс вань ке но, предприятие ужтэк уг сылы, но сюлмаськонзы вань мукет ӧрын. Со ини егит ужасьёслэн куронзы: Шарканын ӧвӧл яслизы. Со школа-интернатэ интыяськыны быгатысалыз. Юртэз выльдэм бере татын кык группа усьтыны луоз. Нош со 40 покчиослы яслие ветлыны луонлык. С этой стороны вот это помещение и вот это, это игровые комнаты. Вот здесь спальные две комнаты. Перегородка убирается вот здесь и здесь. Та ӵектонэн элькунлэн тӧроез соглаш луиз. Нырысь валысь лыдъям-чотамъя, ужъёслы 10 миллион манет котыр коньдон кулэ луоз. Нош таиз ини культура юрт, сое куинь ар талэсь азьло лэсьтыны кутскизы. Юрт туж дуно, 250 миллион манет. Но со культурая юрт гинэ ӧвӧл, татын ик 400 адямилы зал но, ЗАГС но, лыдӟиськонни но. Туннэ понна лэсьтӥськисьёслэн тужгес валтӥсь ужзы — липет вӧлдон. Солы гинэ 12 миллион кулэ. Элькунлэн тӧроез оскытӥз, коньдон шедьтэмын луоз. Действительно достойно и красиво выглядит. Но сюда действительно деньги ещё большие надо вкладывать. Но тем не менее мы приняли решение о том, чтобы перекрыть крышу, чтобы не было сверху ни дождей, ни снег, ничего. Ну и посмотрим, и на будущий год тоже надо каким-то образом посмотрим, как у нас применять, будем бюджет принимать. Надо делать всё для того, чтобы его на будущий год ввести. Нимысьтыз юан лэсьтӥськисьёс азьын пунэме кылемъёс. Александр Соловьёв вераз, туэ соосты куинь поллы ичиомытыны пӧрмиз. Озьы ке но пунэмъёс кылемын на, со 850 миллион манет. Та коньдонъя кенешемын луоз депутатъёсын матысь сессиын. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Балезино ёросысь Люкын туж витё зал выльдэмез. Ёрос кивалтӥсьёс та ужпумен тодмо: юрттэт вуыны кулэ. Клубын ужасьёс верало, пичигес ужпумъёсын ум но вазиськиське, асьмеос вормыны тыршиськом, коньдон поттӥськом. Туэ 77 сюрс манет табышсы люкаськиз. Гуртысь клуб понна со бадӟым уксё. Балезино ёросысь Люк культура юртын куинь коллективъёссы: нылпиос кырӟало-верало, егит нылкышноос но арлыдоос. Арысь аре клублэн ужаз калыкез кыскыны секыт луэ. Юн жаляно луэ, что пиосмы ӧвӧл, конечно, но егит нылъёсмылы, тани туэ ансамбль «Оскон» нимаське, соослы вуримы выль дэремъёс, пыдкук басьтӥмы кажноезлы аслыз, ас размеръёсызъя, шуомы, оскиськом, что мылкыдзы уз сия, мед лыктозы дорамы. Выль костюмъёссылы туж шумпото клубын ужасьёс. Асьсэ кужыменызы коньдонэнызы вурыны-басьтыны быгатӥзы. Та тӧдьы дӥськутсылы 10 аръёс ини. Соосты Александр Соловьёв Кун Кенешен кивалтыкуз кузьмаз вал. Таоссэ ёросысь коньдон вуыса басьтӥзы. Нош берло кык аръёссэ клубын ужасьёс асьсэос уксё поттыны кулэ. Каждый клублы сёто определённый план на каждого работника, лэсьтоно определённый сумма, шуод. Сэре тӥни со люкаськод ке, ӟече-а, мар-а потӥськом ни, шуиськом. Быгатӥськом костюм яке вурыны, тӥни пичильтак ремонт лэсьтыны, аппаратуралы. Пичильтак ремонт Люк клубын туэ но лэсьтӥзы. Выжзэ, кытын ке борддоръёссэ буязы, юртлэсь пырон азьзэ выльдӥзы. Вань ужъёслы 10 сюрс манет пала кошкиз. Со дӥсь понна но мукет тырыськонъёслэсь кылемез. Нош огъя туэ клубын ужасьёс 77 сюрс манет поттыны быгатӥзы. Озьы ке но, арысь аре лябӟе учкон залзы. Быгатэмзыя район одно ик юрттоз, малпаськом, потому что глава но ми доры вуылӥз ни, ваньзы тодо, милям сыӵе учырмы вань шуыса. Анастасия Тутаева, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 25 ӟеч ужъёс — таӵе нимын акци ялӥз «Удмурт Кенеш». Огазеяськон кылдэмез дырысен 25 ар тырмонзэ пусъе. Юбилей улсын трос пӧртэм ужрадъёс, пумиськонъёс радъяны чакламын. 25 ӟеч ужъёс акци улсын адӟем кармон адямиосты быръёзы но юбилеез сӥё-дано пусъёнлы сӥзем пумиськонын данъялозы. Котькудӥз ассэ ӵектыны мылкыдыз но уз луы дыр, яке возьдаськоз, яке кепыралоз, и соин ик ми луонлык сётӥськом пӧртэм амалъёсын вазиськыны, ачиз но адями ассэ ӵектыны быгатэ. Удмурт Кенеш ёрос кивалтӥсьёсмы но быгато. Быгато огшоры адямиос но вераны, вот учке, син йылтэ, таӵе адями вань шуыса. И тужгес пусйымонъёссэ, тужгес тунсыкооссэ, вот именно соослэн тунсыко ужъёссы пусъемын луозы ноябрь толэзе со сӥё-дано ужрадын. 25 ар тырмонэз пусъёзы шуркынмонэз, со дырозь нош трос пумиськонъёс ортчозы на. Матысез гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськон. Ӧнерчиос гурт улонэз азинтонлы, лулчеберетэз вӧлмытонлы сӥзем ужпумъёсты эскерозы. Эштосъёслэн тӧросынызы ӵемысь юн герӟаськемын гуртлэн азинлыкез но, со бадӟым оскон. Кивалтӥсьёс сое валаны кулэ, пусъё Удмурт Кенеш огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз. Лыдӟиськон понна вордӥськемъёс. Озьы нимаське Италиын нылпиосын анай-атайёсынызы ӵош шара лыдӟиськонъёсты радъясь одӥгез ассоциаци. Та ӧр усьтӥськиз Ижкарын но. Радъяз сое Римын улӥсь удмурт нылаш Лариса Широбокова. Ӟуч пиналъёсын куинь шара лыдӟиськон ортчиз ни. Удмуртэз ортчиз туннэ Ижкарысь 23 номеро лыдӟиськонниын. Отчы пыриськиз Светлана Добрякова. Нош со куспын ӧс улын пӱсьтыпунэз катя кылзэм. Мынэ нылпиослы радъям шара лыдӟиськон. «Ымысь ыме, пельысь пеле» нимаське со. Ӧрез шаерамы улонэ пыӵатыны тырше Италиын улӥсь удмурт нылаш Лариса Широбокова. Берло дыре таӵе интерактивной лыдӟиськон кунгож сьӧрын туж умой азинске. Компьютер, интернет бордысь нылпиосты кыскон вылысь радъяське со. Пӧртэм ассоциациос, огазеяськонъёс кылдо, педагогъёс, педиатръёс, логопедъёс валче кариськыса. Лариса ачиз но Римын ӟуч кылъя лыдӟиськонъёсты нуэ. Мон понна нылпи но сокем кулэ ӧвӧл, анай, кызьы анай нылпиеныз ӵош кылзӥське, кызьы соос лыдӟем текстэз комментировать ог-огзылы каро, кызьы со сярысь верасько. То есть диалог кулэ мыным, нылпи но анай. Мон лыдӟисько гинэ, мон куараме гинэ вӧлмытӥсько. Гужем ӵоже Лариса ӟуч нылпиосын куинь таӵе пумиськонъёс ортчытӥз. Таиз удмурт пиналъёслы. Ачиз чакламъя, таӵе ужрад асьме анай-атайёс понна валантэмгес, паймымонгес потэ. Оксана Крылова Яна нылызлы котькуд нунал изён азяз выжыкылъёс лыдӟе, кулэлыксэ туж вала. Шара лыдӟонъёс соос кыӵе ке действие борды нылпиез матэкто. Со ачиз но со тын шудэ кадь. И самой тунсыкоез соиз, сое инсценировать карыны луэ, сое музыкальный инструментэн возьматыны луэ. Та лыдӟиськонъёс 6 аресозь нылпиослы чакламын. Азьпалан соос книгаосын мед эшъяськозы. Кунгож сьӧрын интернет кемалась улонэ пыремын ини. Асьме кунын со берло аръёсы паськыт вӧлмиз. Но нылпиос отчы пырыны вуизы ини ке но, библиотекаосы но ветлэмысь ӧз дугдэ на. Туж умой ветло нылпиос но, бадӟымъёс но, котьку трос адями абонементын. Пиналъёс учко выжыкылъёс, али трос выль книгаос, туж трос выль авторъёс, интерактивной книгаос. Ӝоген Лариса Широбокова Италие лобӟоз. Солэсь мытэм ужзэ азьланьтыны мылкыд карисьёс Ижкарын шедизы ини, пӧртэм интыосын нылпиосын лыдӟиськонъёс ужаны кутскозы. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын туннэ шор мечеть усьтӥськиз. Удмуртиысь мусульманъёс та нуналэз 13 ар ӵоже витизы. Ӵапак сомында дыр ӵоже мынӥз мечетез лэсьтон. Мечеть юртын службаос юрт лэсьтӥськыку ик мынӥзы ини. Со но вера, калык та вӧсяськон интыез возьмаз. Ӝутӥзы но сое ваньзы ӵош. 100 миллион манетлэсь трос коньдон люкамын вал. Выль юрт пуктэмын ортчем даурлэн 30-тӥ аръёсаз куашкатэм мечетьлэн интыяз. Проект бордын ужаз Казаньысь архитектор. Мечетез сӥё-дано усьтыны пыриськиз Россилэн муфтиез. Со ик выль мечетьын нырысетӥ намаз ортчытӥз. Нош элькунлэн тӧроез пусйиз: Удмуртиысь пӧртэм выжы калыкъёс, пӧртэм осконэн улӥсь адямиос огкыл шедьтыса улыны быгато. Нош со шумпоттэ. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.